Kemudie waktu semaye kito ni tubik pado berapo, kito duk semaye hari ke hari, hari ke hari ni berapo semuo? Limo. Yang pertamo waktu zuhur. Awal masuk waktu zuhur bilo weh? Zawalus syamsi, gelecoh matahari berak gi ke jatuh sikik. Nah, kalu pukul 12 cace tu, kalu kito tengok je 12 taing-taing tu, tak masuk waktu zuhur lagi. 12.10 minit, la ni 12.20. Makno tergelecoh matahari sikik. Kemudie akhir bagi waktu zuhur ni, gapo dio akhir waktu zuhur? Gapo akhir bagi habih waktu zuhur? Gapo tunjuk kinyo? Baye sesuatu samo bagi apo? Baye bagi sesuatu samo bagi apo? Supo to baye bagi, nah, kito to baye bagi kale. Mako samo panje kale tu sejeka, mako baye yo panje noh. Mako baye tu lebih pado sesuatu dok? Ore panggil masiru zilli kulli syai mislihi. Makno kembali dan terpulang baye sesuatu seumpamo sesuatu. Kalu misalnyo kito kato, buku sakni tu panje, kito kato sejeka. Mako buku sakni tu baye sejeka ke 2 jeka? Waktu asar, bilo masuk waktu asar weh? Gapo waktu asar, masuk waktu asar? Tak dengar. Baye gapo? Baye sesuatu seumpamo sesuatu lagi pulok. Lebih sikik. Kalu sesuatu sejeka, baye tu jeka tengoh. Kalu sesuatu sakni tu kito kato seto, baye tu. Kalu sesuatu sakni tu semeter sembik, baye tu mek tengoh. Kemudie ni isyarat pado masuk waktu asar ke waktu zuhur ni. Kemudie habih waktu asar, akhir waktu asar, hujung waktu asar. Bilo? Hile bulate matahari masuk ke dale bumi, hile habih. Bulate matahari hok ceroh tu ore panggil binbisati dauiha tu, hile habih di dale muko bumi. Mako tiko tu masuk waktu apo tu, habih waktu asar? Masuk waktu maghrib. Pah tu akhir waktu maghrib? Hile gapo dio? Sepok meroh. Pah tu hile sepok meroh tu dalil tunjuk ki masuk waktu, awal waktu. Waktu isya, habih dio bilo? Fajar sodik ni lagu mano, fajar sodik Nabi royak? Meliputi, ceroh cuaco tu seluruh deh. Napok di bumi pun napok putih-putih ceroh deh. Ketiko tu ore panggil aye turun sare tu. Tiko ore panggil masuk waktu subuh tu, yo ceroh doh, bumi napok ceroh doh, pakok-pakok deh. Aye turun tah gak daripado sarenyo. Tu waktu subuh. Habih waktu subuh, bulate naik serah daripado bumi, tu habih waktu subuh. Tengok, buko kitab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-isfaqu salasatun. Bermula isfaq, isfaq itu. Ni jamak ore panggil, nah. Isfaq daripado syafaqa yasfaqu. Gapo? Asfaqa yusfiqu isfaq. Nah, jamak dio tu daripado, jamak daripado syafaq. Al-isfaqu, bermula segala syafaq-syafaq. Nah, deh. Segala daripado syafaq-syafaq ataupun syafaq-syafaq. Napok bertupuk, bertupuk, bertupuk di langit tu. Napok meroh, meroh, nah, napok awe tu meroh belah tu, meroh belah tu, ore panggil syafaq. Dio napok bertupuk-tupuk meroh. Tengok. Al-isfaqu, bermula segala syafaq-syafaq sakni. Deh. Salasatun, ialah ado tigo. Tengok tu, pun juo perhati si adat tu. Al-isfaq, tiko ni, dio muzakkar. Duk bile ma'dud, mano ma'dud? Al-isfaq tu muzakkar. Tapi yo jamak, tapi ketiko ni al-isfaq tu tigo. Nah, mako jamak, tapi makno al-isfaq tiko ni yo mendate denge muzakkar. Kemudie isim adat keno wok ri denge muannas, sebab isim adat aksul qiyas, mukhalifun lil qiyas. Hok qiyas muzakkar samo muzakkar ni dok. Jadi al-isyfaq tu ore panggil ma'duf isim adat muzakkar, tibo-tibo mendatangkan isim adat dengan muannas. Tengok dio. Ha, muannas dio. Al-isyfaqu, bermulo isyfaq, isyfaq tu, yakni segalo syafaq-syafaq ni, salasatun, ialah ado tigo. Ha, syafaq sakni tu ado tigo. Mano tigo? Ha, bada. Bada pado kato salasah, ahmarun. Yo baco ketiko ni ahmarun ni, yo buke baco ngan wasah ni. Kalu baco di atah wazan af'alu, yo keno tegoh tanwin. Ni tak dok nok royak masalah ismul lazi la yansarif lah ni. Ahmarun. Yang pertamo sekali daripado syafaq yang tigo ni, hok dok napok bete setupuk, bete setupuk di langit ni, ahmarun. Ai, gapo? Syafaqun ahmarun. Ialah syafaq meroh. Mako syafaq meroh tubik ni, dalil kato waktu maghrib tu dekak-dekak nok habih lah. Ha, kito tengok di langit, cubo perhati dah masuk waktu maghrib, matohari hile, bulak te matohari hile masuk le bumi, lepah tu duk seta tu gelak, gelak deh. Apabilo gelak lamo tu deh, yo napok ceroh di langit. Ha, cahayo-cahayo matohari le bumi tu naik napok ceroh tu deh. Ha, masuk waktu maghrib. Apabilo masuk waktu maghrib, akhir waktu maghrib, napok syafaq setupuk, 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 bete di awe-awe napok, awe tu napok meroh, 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 meroh deh. Itu dalil kato waktu maghrib dekak-dekak nok habih. Ha, deh. Syafaqun ahmar wa asfarun, dan syafaq kuning. Ha, yo tubik lepah dah meroh tu. Lah, ore panggil tubik hok meroh tu, dalil kato waktu maghrib akhir-akhir tu nok habih waktu maghrib. Bo duk-duk mari naik asyfaqun, gapo? Syafaqun asfaru. Yakni syafaq yang kuning ni. Tulih molek. Ha, syafaq yang kuning. Tubik napok kuning kito tengok supo cahayo perok. Perok napok kuning, supo kito tengok puyuk temago tu. Ha, tengok puyuk temago tu napok kuning-kuning, ha, supo ni, ha, ni. Apo ni? Ha, kuning bek ni, ni. Ha, napok kuning. Ha, ni ore panggil cahayo puok rajo ni, cahayo rajo. Kalu kagi rajo Mekoh ni, cak ni yo keno kali. Cubo kito tengok dale koto Mekoh semuo. Nah, ha, bika pitu, cak kuning, cak mah, bika pitu, bika sie, bika gapo, semuo kerajae Saudi, yo guno cahayo ore panggil air mah. Ha, deh. Mako tu ore panggil cahayo rajo bagi Saudi. Deh, kemani kito tengok kan syafaq yang kuning yang ado di langit, itu dalil kato masuk waktu isya. Wa abyadun, dan pulo syafaqun abyad. Yakni gapo dio? Ha, syafaq yang putih. Nah, syafaq yang putih weh. Ha, tengok lagi. Al-ahmaru, ai asy-syafaqul ahmar. Bermulo syafaq meroh. Ha, ni sebagai istinaf semulo. Nok menyato gapo dio hai syafaq meroh sebagai istinafun lil bayan. Istinaf nok menyatokan. Ha, lagu mano musannif syafaq-syafaq meroh ni? Ore panggil istinafun lil bayan, jawabun amma yuqal. Nok jawab pado ore tanyo. Hei musannif, mu royak syafaq terbahagi tigo, ado syafaq meroh, ado syafaq kuning, ado syafaq putih. Pah syafaq meroh ni gapo dio arti katonyo? Ha, tengok musannif pun berjawab, nok royak menyato kepado ore yang menanyo sainyo, al-ahmaru ai asy-syafaqul ahmar. Bermulo syafaq yang meroh itu, maghribun, ialah keno kepado waktu maghrib. Yakni nok royak kato, napok syafaq meroh, napok tupuk-tupuk meroh yang ado di langit, ataupun ado napok di awe setupuk-setupuk, itu dalil kato waktu maghrib. Ado lagi waktu maghrib nah, waktu maghrib tu sudoh masuk, lagi pulo akhir-akhir nok gi kepado syafaq kuning. Ha, deh. Nok royak kato syafaq meroh tu dalil di atah bahwasonyo masuk waktu maghrib. Ha, ataupun akhir-akhir waktu maghrib. Wal asfaru, wasyafaqul asfar, wal abyadu, dan pulo syafaq putih. Syafaq putih, syafaq kuning. Napok kuning-kuning deh. Ha, supo air mah di langit. Ataupun napok putih ceroh di langit. Ini kan ni, isyaun. Ini tunjuk di atah waktu isya. Ha, apabilo kito napok ceroh di langit, napok kuning di langit, napok putih di langit, cuaco di langit putih tu deh. Buke cahayo bule. Ha, napok putih. Ha, napok berkuning ataupun di awe di langit ni tu. Itu dalil kato masuk waktu Isya, habih waktu Maghrib. Ha, doh tengok lagi. Wa yundabu ta'khiru salatil isya'i ila an yaghiba syafaqul asfaru wal abyad. Ha, tengok. Dan disunat, disunat ai syar'an pado syarak. Ha, disunat, digalakkan pado syarak gapo dio? Ta'khiru salatil isya. Ha, ta'khiru salatil isya, dilewat akan semaye Isya. Ha, sunat kito lewat. Semaye Isya ni, sebab tu kalu kito maye lewat sikit, yo come. Ha, supo masuk Isya la ni pukul 7.40. Ha, 7.40 tu kito tak sunat lagi. Ha, ni ore panggil warid pado hadis, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, semayekan Isya saat ni tu ore panggil waktu Isya jadi takhir sikit. Ha, takhir sapa pukul 8, ha, 8.30, ha, ore panggil. Ha, sapa setaro mano takhir waktu Isya? Hok sunat, hok sunat. Tapi masuk nok semaye lalu tak ado masalah. Tapi nok kato warid daripado hadis, mako sunat kito mentakhir sikit, ore panggil waktu Isya saat ni tu, gi sapa setengoh male saat ni tu, hok akhir-akhir nok masuk suluh yang keduo. Mano male suluh pertamo? Suluh pertamo kito kato ambik pukul ni, 7, 8, 9. Ha, 9 tu ore panggil suluh pertamo nok habih tu, nok masuk suluh keduo. Kito maye lebih pukul 8 lebih kure. Ha, keno doh lagi kito duk maye ni. Ha, sunat mentakhirkan masalah semaye Isya, jange duk neroi. Sunat takhir, takhir gi sapa setaro mano? Ila an yaghiba syafaqul asfaru. Hinggo hilanglah dan lenyaplah. Ha, doh gapo dio? Asy-syafaqul asfaru. Hinggo lenyap dan hile oleh syafaq kuning. Apabilo kito tengok di langit kuning tu habih doh weh. Ha, deh. Wal abyadu, dan pulo syafaq putih pun habih di langit. Ha, mako ketiko ni sunatlah kito semaye fardu Isya. Ha, deh. Sunat kito semaye fardu Isya habih kat tu. Ha, cuk situ habih masalah ni. Ha, masalah syafaq tigo, syafaq meroh, syafaq kuning, syafaq putih. Syafaq meroh arti kato waktu Maghrib sede ado lagi. Habih syafaq meroh, masuknyo tupuk-tupuk napok di langit kuning ataupun putih, ini masuk waktu Isya. Mako sunat kito semaye Isya, wi habih lu syafaq kuning, syafaq putih tu. Habih kat tu. Tahrumus salatul lati laisa laha sababun mutaqaddim wala muqarinah. Baco wala muqarinah ataupun wala muqarinun pun tak apo. Yo baco wala muqarinah tu nok pado la nafi jenih. Deh, ha, tengok dulu. Perhati molek. Tahrumus salatu. Hare oleh semaye. Tak leh kito nok semaye. Ha, ni. Ado jugo lare semaye. Ha, tak leh nok semaye. Bukenyo semaye tu makno kato kalu masuk waktu wajib keno semaye. Hok ni tak leh nok semaye. Tertegoh, syarak tegoh semaye. Ha, deh. Tahrumus salatu, hare dan tertegoh oleh semaye. Semaye mano? Allati laisa laha. Perhati molek. Yang tiado sabit baginyo, bagi allati. Tak ado bagi semaye, bagi allati semaye lah. Tidak ado bagi semaye ni sababun mutaqaddimun. Sebab yang jatuh dulu. Ha, deh. Mako ketiko ni tak leh semaye tu, kalu sabab tak ado jatuh dulu, tak leh kito nok semaye lah waktu ni. Tengok waktu laki tu tak leh semaye tu. Wala muqarinah, dan tidak ado bagi semaye tu ore panggil sebab muqarin, sebab yang menyertai. Ataupun kito baco gini, tak apo ni. Wala muqarinun, ai wala sababun muqarin, dan tidak ado sebab yang menyertai. Tak leh nok semaye tu bilo? Ha, tengok. Yo kai. Tahrumus salah, hare oleh semaye tu yang tidak mempunyai sebab mutaqaddim, sebab jatuh dulu, ataupun sebab yang menyertai, bilo kato hare ni, perhati. Fi khamsati awqatin, pado limo waktu dan maso ini. Ha, ore panggil waktu tahrim, ataupun waktu karahah. Ha, deh, apabilo waktu tahrim ataupun waktu karahah, waktu ni tok leh kito nok semaye sayuti. Ha, deh, tok leh kito nok semaye. Semaye apo sini ni? Ore panggil semaye sunat. Ha, murad denge semaye tiko ni tulih luar. Yakni semaye sunat. Adopun semaye fardu, takdok masalah. Ha, supo kito nok qada ke semaye subuh. Lepah pado semaye subuh. Ha, kito semaye subuh sudoh siap, nok qada subuh hok kemaring. Takdok masalah. Sebab dio panggil sebab dio jatuh dulu kemaring lagi, buke hari ni. Ha, deh. Masalah kato tok leh semaye ni semaye sunat. Nok semaye sunat lepah subuh, tok leh. Nok semaye sunat lepah asar, tok leh. Ha, tengok. Bilo kato tok leh nok semaye sunat sakni tu, pado limo waktu, pado limo maso, pado limo keadae, tok leh nok semaye. Bilo? Satu, tengok. Inda tulu'is syamsi. Di sisi naik oleh matahari, lepah tu matahari dok naik serah-serah, apo kito sudoh maye subuh, kito dok wirid tiko dah. Ha, dok wirid, "Ya Rabbi, ana zalamtu wa ana asa'tu." Ha, tiko tu matahari dok naik dah tu, mulo dok naik serak-serak ni. Ha, cumonyo bulat te tok tubik lagi, dok naik dah, tapi napok ko ceroh, ko ceroh, ko ceroh. Ha, waktu tu tok leh kito nok semaye. Nok semaye sunat lepah subuh, nok usalli sunnatan, nok semaye sunat mutlak leh lah. Sajo ku semaye sunat kerano Allah. Usalli sunnatan rak'atain lillahi ta'ala. Buleh semaye dok? Jawab kato tok leh nok semaye ketiko lepah subuh matahari dok naik. Tu murad ngato inda tulu'is syamsi, gapo inda tulu'is syamsi, yakni ketiko selepah pado semaye fardu subuh, tok leh kito nok semaye sunat. Tok leh kito nok mengisi sunat. Tu murad nak inda tulu'is syamsi, yakni selepah daripado semaye fardu subuh. Tok leh kito nok semaye sunat mutlak, tok leh. Ha, dio tok leh. Kerano apo? Kerano ketiko ni namonyo tulih luar. Waktul karahah ataupun ore panggil waktu tahrim. Ha, deh, waktu tahrim, waktu makruh. Kalu kace semaye, ore panggil tok dapat pahalo tiko ni. Ha, kade-kade dekak-dekak nge hare kito semaye tiko ni. Kerano apo? Kerano tiko lepah subuh ni, ore panggil waktu duk belombo-belombo di antaro paro malaikat sakni duk naik turun, lepah tu syaitan pun duk berebut nok naik ke langit deh. Mako sebab tu Tuhe lare tok leh kito nok bubuh, nok mengisikan sunat selepah daripado semaye subuh. Ha, deh. Adopun kalu kito kato kito nok semaye jugok lepah pado semaye subuh, nok semaye qada. Qada zuhur hok kemaring. Lepah subuh aku lupo nok semaye. Ataupun aku tinggal semaye kemaring, semaye zuhur. Kama dio sebab tu jatuh dulu kemaring, gi belum pado waktu ni jatuh doh bendo ni. Kama dio sebab apo buleh nok semaye? Sebab mutaqaddim, sebab jatuh terdulu daripado waktu ni. Mano? Yakni qada, yakni semaye hok ku tinggal kemaring lagi. Sebab mutaqaddim dulu pado waktu, ha, ning takdok masalah. Ha, deh, takdok masalah, tengok. Kama dio pado waktu matahari naik, tok leh nok semaye sunat. Hatta tartafi'a. Tengok molek tagi kito perak tego ni, geh, piyoh nero tagi. Hatta, berarti molek. Hatta tartafi'a, hinggo terangkatlah iyo, iyo asy-syamsu. Hinggo ternaiklah iyo, iyo asy-syamsu. Hinggo tertinggilah iyo, iyo asy-syamsu. Qadra rumhin. Dio baco ni qadra rumhin. Sekadar napok satu leming. Ataupun sekadar seleming, ataupun sekadar segaloh. Nah, kito tengok ni langit ni deh. Ha, cubo perhati ni. Ni langit ni. Ha, deh. Ni langit ni matahari naik. Ha, ni matahari. Ha, matahari naik. Kito tengok deh, matahari naik, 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 naik. Naik tu, kalu kito tengok pado hujung bagi langit ni, napoknyo satu leming. Ha, tengok napok lebih kure, napok tengok jatuh, napok supo leming ni, satu leming. Terangkat matahari daripado bumi tengok keadae jauh, satu kitab sining yo dobek nge satu leming. Setengoh daripado kitab yo dobek nge satu galoh. Ha, lebih kure tu. Kito tengok matahari tu naik tu, napok segaloh. Ataupun tengok pado mato pandange kito, napok supo sekadar seleming. Mako apobilo matahari naik sekadar seleming, Waktu ni ore panggil waktu apo? Isyraq. Nah, ha deh. Lain syuruk ngan isyraq, nok beza buleh tu. Syuruk ni lain, isyraq lain. Syuruk ni ore panggil permulae matohari duk tubik, tubik, ko ceroh, ko ceroh, ko ceroh dale bumi, kito panggil syuruk. Apo syuruk? Ceroh bulate matohari duk naik, naik, naik. Pah tu isyraq, menceroh matohari akan dunio ni. Sekada satu leming ataupun satu galoh, ini ore panggil waktu isyraq ataupun duha sudoh masuk, tiko ni bulehlah kito nok semaye sunat. Ha, tengok. Yang keduo, wa indal istiwa'i. Ha, waktu keduo, makruh, hare kito semaye sunat. Waktu mano wi? Indal istiwa. Ataupun istiwa gapo? Istiwa isyamsi. Yakni bersamaan matahari di tengoh-tengoh bokbung kito, tengoh palo kito. Makno kato matahari ni duk tengoh langit. Apabilo pukul 12 tai-tai sakni tu, tok leh kito nok semaye sunat. Ore panggil waktu tahrim dan waktu karahah. Bilo? Yakni waktu matahari duk cace ngan palo kito. Ha, istiwa, ai istiwa isyamsi. Tok leh maye tu sunat tu. Matahari pun dah, kito tengok je 12 tai-tai. 12 tai, jarum pandok duk 12, jarum panje pun duk 12, pah tu jarum nadi pun 12, jarum angin pun 12. Ha, tok leh semaye. Kato maso istiwa ore panggil waktu karahah, tok leh maye sunat. Fi ghairi yaumil jumu'ati. Pado lain daripado hari Jemaat. Hari Jemaat apo? Ha, deh. Walaupun kito tiko matahari duk cace ngan palo, tapi hari Jemaat, buleh ke dok kito nok semaye sunat pado ketiko matahari cace? Jawab kato pado hari Jemaat buleh kito semaye sunat. Kenapo ilat hari Jemaat buleh semaye sunat waktu istiwa? Yakni kerano lebihnyo hari Jemaat dikato sayyidul ayyam wa sayyidul usbu'. Dio tu penghulu bagi hari-hari dale seminggu dan penghulu daripado hari daripado seminggu dan penghulu male, mako hari Jemaat Tuhe takdok taruh waktu karahah pado waktu istiwa. Ha, molek. Hari Jemaat buleh maye nah. Kito gi sejik, matahari duk cace lagi, ore belum bae zuhur gi. Kito masuk semaye. Ha, deh, masuk semaye sunat kito tu. Buleh dok? Buleh. Duk rumoh nok maye sunat. Sunat ketiko matahari duk cace, betul ngan palo, betul ngan langit, tengoh langit. Buleh dok? Buleh. Pado hari Jemaat. Adopun pado lain daripado hari Jemaat, hari Khamih, hari Sena, hari Selaso, hari Rabu, tok leh semaye sunat ketiko matahari duk cace. Hinggo mano wi? Hatta tazula. Hinggo hilang iyo. Ha, iyo gapo? Hinggo gelicih iyo gitu. Hatta tazula, hinggo gelicih iyo, iyo asyamsu. Hinggo matahari tu gelicih sikit gi ke jatuh, gelecoh sikit, bulehlah kito nok semaye sunat. Pehe deh? Pah tu kalu kito duk Mekoh Madinoh, ha, waktu ni buleh maye mato. Kalu kito duk Mekoh, hok limo bile sini takdok sebut. Nok maye pah subuh sunat pun buleh, nok maye ketiko matahari cace pun buleh, nok maye sunat pah asa pun buleh, ha, nok maye sunat belum pado maghrib pun buleh. Kerano apo? Kerano tanoh hare Mekoh dan Madinoh, yo tepak lebih. Apobilo tepak lebih, Allah Subhanahu wa Taala suruh kito berebut-rebutkan amale. Sebab tu Tuhe takdok taruh waktu karahah di tanoh Al-Haramain, tanoh hare Mekoh, tanoh hare Madinoh, takdok waktu karahah. Ha, ingatlah deh, kito gi Mekoh buleh semaye, pah subuh buleh semaye. Waktu matahari duk cace buleh semaye. Pah tu waktu pah asa pun buleh semaye. Buleh semaye lako. Ha, tengok. Wa indal isfirari, wa inda al isfirari. Ha, dan pulo di sisi waktu napok kuning. Ha, tengok waktu kuning bilo weh? Belum nok masuk maghrib doh. Ha, tu ore panggil waktu kuning. Cubo demo gi tengok, sebab tu syair tu wak bani kato, aku tengok air situ, napok supo mah, napok apo-apo, napok lik-lik cak kuning je. Kerano apo? Nu, cahayo matahari nok kuning raso-raso. Belum pado matahari nok masuk bulate dale bumi, yo napok kuning. Ha, belum maghrib dale setengoh je. Wa indal isfirari, Di sisi napok kuning ataupun terkuningnyo masalah warno. Wa indal isfirari, yakni di sisi terkuningnyo matahari, gitu. Isfirari syamsi, napok terkuningnyo matahari. Ketiko tu belum daripado nok masuk maghrib ataupun belum daripado nok habih waktu asar, lebih kure setengoh je, napoknyo matahari tu napok berkuning-kuning. Ha, tiko tu tok leh gak kito nok semaye. Kenapo? Tiko ni duk berebut. Malaikat hok waktu pagi, yo nok naik langit. Malaikat waktu male, yo nok turun mai ke bumi. Pah tu kalu kito gi ibadat situ, jadi seolah dah Tuhe tok se wi kito duk ibadat pado malaikat deh. Pehe ni? Sebab apo? Syarak lare. Tak wi kito semaye ketiko waktu dekat-dekat ngan maghrib setengoh je tu, waktu kuning-kuning cahayo matahari, tok leh nok semaye. Sebab apo? Malaikat duk naik turun. Malaikat siang hari nok wak naik buku pagi ke, buku amale hambo pagi tadi, nok wak naik ke langit. Malaikat male nok turun. Takut kito gi semaye tiko tu duk rosak nok ibadat kepado malaikat-malaikat tuke gati dah. Sebab tu ore panggil makruh ataupun ditegoh. Hatta taghruba, hinggo hilang iyo, iyo matahari, hinggo matahari tu terhile lah. Ha, matahari hile, ha, mako ketiko ni baru buleh kito nok semaye. Ha, semaye sunat apo? Sunat qabliyah maghrib. Buleh lah. Ha, lepah pado hile matahari, mako ore beng maghrib, mako bulehlah kito nok semaye, usalli sunnatal maghribi ka rak'ataini qabliyatan. Nok semaye sunat qabliyah maghrib buleh tiko ni. Wa ba'da salati subhi. Tengok yang tigo. Ha, waktu yang keempat. Wa ba'da salati subhi, dan selepah daripado subuh. Ha, selepah pado subuh tulis, ai mubasyaratan, selalu doh. Ha, selalu lepah pado subuh, tak leh doh kito nok semaye ke? Nok semaye sunat selepah pado subuh. Melainke nok semaye sunat tu buleh kerano sebab jatuh mutaqaddim. Mano? Qada hok kemaring. Ha, qada hok kemaring dulu. Ha, qada semaye kito. Sebab tu dio panggil sebab qada tu jatuh belum pado waktu ni lagi. Kini waktu selepah subuh, pah tu semaye hok kito qada, semaye faitah kito, kito lupuk ni. Maring gi. Zuhur kito tinggal mai, lupo kok mano gaduh pulok, lupo semaye zuhur. Mako kito nok qada lepah subuh. Mako ore panggil semaye hok faitah kito lupuk ni, yo jatuh terdulu daripado waktu ni. Mako sebab tu panggil sebab mutaqaddim. Sebab yo jatuh dulu, buleh kito nok semaye qada faitah ataupun zuhur kito tinggal pado waktu subuh ataupun lepah subuh tak ni. Salah? Ha, ataupun apo? Ha, ataupun kito kato sebab muqarin. Kerano sababun muqarin, yakni sebab yang menyertai. Mano? Supo kito tu semaye sunat lepah asar tok leh. Tapi ado sebab yang menyertai. Gapo sebab? Yakni semaye jenazoh. Ha, tengok. Ore maye dok jenazoh pasar. Ha, tengok. Pasar motai kagi maye nah. Maye apo? Maye mayat, maye jenazoh pukul 5 di Kopine weh. Pah tu asalnyo lepah asar tak leh semaye sunat. Pah tu ngano gi semaye asar gi letok gawa. Semaye jenazoh, semaye mayat sore tu tok lepah asar. Kerano ore panggil ketiko ni, kerano jenazoh perlu ditaruh, disipe di taneh, mako sebab muqarin di dale waktu tu ado, mako buleh kito nok semaye jenazoh di dale waktu karohah. Sebab sababun muqarin. Pehe molek? Ha, tu dio. Wa ba'da salati subhi hatta tatlu'asy syamsu. Nah, hinggo naiklah oleh matahari. Tengok molek, perhati molek. Hinggo naik matahari sapa satu galah ataupun satu lembing. Buleh kito nok semaye sunat pado waktu karohah. Wa ba'da salatil asri. Ha, yakni selepah daripado waktu asar, yakni takdir sikit. Ai mubasyaratan, selalu doh. Ha, tu makno mubasyarah. Gapo mubasyarah? Selalu lepah asar kito semaye asar sudoh, assalamualaikum, assalamualaikum, nok semaye sunat doh, tak leh lah. Bagi ore tak semaye asar, buleh semaye lah. Sebab waktu asar duk ado lagi. Bagi ore nok maye sunat lepah asar tu, sebab tu sunat asar belum yo sunat asar. Adopun lepah asar tak ado rabak dio. Lepah tu nok semaye asar bagi ore tak semaye, buleh semaye, tapi nok semaye sunat tu kalu tak ado sebab mutaqaddim, sebab muqarin, tak leh semaye. Sebab tu dio kato, nah, ustaz, mitok gi semaye hajat mo ustaz pasar. Lepah tu kito tanyo, dio nok maye hajat pasar, dio tak leh tak semaye. Cubo tengok, tok tangi kito, tak maye hajak pasa. Tapi yo nok maye gak tanyo toh. Hajak kak ni baru nok ni. Hajak ni lepah daripado semaye ni ke hajak ni belum pado ni doh. Ha, keno tanyo yo molek. Misalnyo ore kapung hajak kito maye, kito mitok maye hajak seta weh, hanyo hajak pasa. Pah kito nok tanyo yo, hajak kak nok wak maye hajak ni, nok naik rumoh baru ni, nok wi selamat ni, lepah pado maye hajak ni ke? Ataupun nok wi selamat ni belum doh? Ha. Kalu kak maye hajak, nok wi selamat, abe maye hajak ni, nok wi selamat lepah pado maye hajak ni. Mako maye hajak ini tidok diharus akan dio sebab ore panggil sababun mutaakhir. Sebab tu tertakhir daripado waktu itu. Adopun sebelum ado tu, maye hajak apo kan? Maye hajak mitok wi tamboh-tamboh rezeki. Tapi mitok doh tamboh rezeki, rezeki duk tamboh doh, mitok wi tamboh lagi, mitok wi berjayo. Duk berjayo doh. Ha, sebab mutaqaddim jatuh doh berjayo doh. Duk wi kau tamboh jayo lagi. Ha, tak apo. Ha, tapi ore tak wak lah golek ke, tengok. Ha, tu dio. Saktatus salati, gi lagi. Ha, kito tagi kito ko wak kesimpule. Saktatus salati. Tengok weh. Bermulo sektoh-sektoh. Ha, bermulo senyak-senyak. Bermulo berhenti-berhenti. Ha, kito berhenti-berhenti. Tu makno saktoh, saktoh ni makno berhenti. Makno beradu. Ha, makno gapo ore panggil senyak sebentar. Ha, itu. Kecek bahaso kapung ngok ore panggil berhenti sekejap. Berhenti, beradu. Ha, berhenti, berhenti sah, berhenti sah. Nok nak betul poin. Berhenti sah, berhenti sah. Ku nok tanyo mu sikit. Ha, mari mu jua di pia. Buleh nyak noh. Ha, waktu tak, waktu tak. Yo tu pun brek ni. Setok lagi tayan tungeng nah. Ha, berhenti sekejap. Nah. Ha, lepah tu berhenti lah semaye, ado berhenti gak, buke berhenti lamo, berhenti sekejap. Kalu berhenti lamo tak leh putuh semaye. Deh, berhenti sekejap. Deh. Kemudie dale semaye tu ado berhenti-berhenti dio. Ha, kalu kito gak gi nayu bakok keno berhenti pi meroh, okey. Pi meroh dak lak, nak pi kuning lak, lak, lak tigo wik, ha, start pi meroh, ha, naik. Hai, berhenti weh. Kacau-kacau lagi, kacau lagi 2005 lah. Yuk bai kat okey. Ha. Okey. So berhenti. Ha, berhenti dah nak. 1 wik nati ataupun 1 nati. Ha, berhenti tu. Ni kito keno berhenti lah semaye, kito buke wak rosak mato ni. Pado semaye rosak setarik deh. Ha, tengoklah semaye lah, rosak tu nok tengok tiko mano, gaduh saro mano. Kalu tak gaduh sunat. Kalu kito nok dapat sunat, mako kito keno berhenti. Tengok. Saktatus salah, bermulo segalo berhenti-berhenti dan berhenti-berhenti di dale semaye. Tu ore panggil saktatus salah ini, ai saktatun fis salati. Ore panggil idafah maknawiyah. Ore panggil idafah lagu ni, idafah maknawi. Ore panggil idafah maknawi. Salah tu saktatus salah, ai saktatun fis salati. Bermulo segalo berhenti-henti ya Zaidi. Fis salati, di dale semaye. Berhenti dale semaye, buke luar semaye. Ha, berapo? Sittatun, ialah ado ni. Ha, perhati ni, tepak berhenti ni. Ha, kalu sapo yo nok pahalo sunat, nok pahalo ore panggil lebih daripado hok fardu, mako wak berhenti ni. Mano? Baina takbiratil ihrami. Satu berhenti, baina. Baina tu menyato bada pado sittatun tu. Sittatun mano satunyo berhenti hok sunat, hok dapat sunat dale semaye. Baina takbiratil ihram, di antaro takbiratil ihram. Ha, deh. Di antaro takbiratul ihram, takbiratil ihram, wa du'ail iftitah, dan doa iftitah. Kito takbir. Usalli fardal isya arba'a rakaat. Perhati budak ni. Allahu Akbar. Berhenti start. Buke kato Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hok tu dio panggil, tak panggil berhenti. Pasti tak ado buleh pahalo. Tuju tu yo tak buleh pahalo. Tapi yo nok buleh pahalo keno usalli fardal isya arba'a rakaatin, Allahu Akbar. Yo berhenti sekejap. Sekejap, berhenti. Ha, lepah tu, الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ha, dah. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما dah. Ini gapo, وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Nah, pah tu baco hinggo akhir, إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Tu dah. Baco habih-habih. Ha, pah tu berhenti pulok celah tu. Pertamo sekali berhenti di antaro takbiratul ihram dengan nok baco doa iftitah. وبين الافتتاح. Yang keduo, berhenti dale semaye dapat pahalo. وبين الافتتاح، أي وبين دعاء الافتتاح. Dan di antaro doa iftitah berhenti yang keduo. والتعوذ. Pah tu kito nok baco a'udzubillah, belum pado nok baco Fatihah tu. Mako sunat berhenti. Sudoh kito baco, إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما كان، إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Tu dah. Ha, baco hinggo habih, pah tu kito berhenti buat start. Ha, berhenti. Ha, seteloh tu sikit, samo taro, kito nok sambung pado أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ha, tu. Celah di antaro doa iftitah, nok baco a'udzubillah. Ha, tengok. وبين الافتتاح والتعوذ. Gapo a'udzubillah? Itulah ta'awudz, ta'awudz ni makno minto perlindungan Allah. وبين التعوذ, yang tigo. Berhenti yang tigo. وبين التعوذ, dan di antaro ta'awudz. Ha, kito nok baco a'udzubillah, kito baco أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Pah tu والفاتحة. Kito nok baco Fatihah, mako sunat kito berhenti pulok situ. Ha, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Pah tu بسم الله الرحمن الرحيم. Ha, baru kito bismillah. Berhenti dulu sekejap tu yang keempat. Ha, yang pertamo, yang keduo, yang ketigo. Dah. Yang pertamo di antaro takbiratul ihram dengan doa iftitah, doa iftitah dengan ta'awudz, ta'awudz dengan Fatihah. Yang tigo. Yang keempat, وبين آخر الفاتحة. Ha, dan pulok di antaro akhir Fatihah. Ha, kito baco akhir Fatihah dah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sunat berhenti start. Ambik nyawo start, ambik nafas start. Amin. Ha, sunat berhenti jugo situ yang keempat. وبين آمين, dan di antaro amin. والسورة, dan nok baco surah. Ha, yang kelimo. Ha, mako kito amin. Ha, tok makmum pun amin. Ha, berhenti kejap, tok ime pun berhenti. Pah tu kalu kito kato, tok guru kito ado wak amal lah. Pah tu sebut lah kitabnyo. Kito baco dah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Pah tu kito nok baco surah pulok. Katonyo di dale kitab, sunat tok ime nok baco surah pulok, wi makmum tu baco Fatihah deh sekerat dulu. Ha, makmum laki baco, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط. Tok ime pun, بسم الله الرحمن الرحيم. Hok sunat lagu tu. Ha, serto. وبين السورة والركوع. Dan pulok di antaro surah dan rukuk. Ha, tengok. Kemudian kito nok caro duo tigo empat perkaro sini. Ha, tengok duo tigo empat perkaro nah, perkaro-perkaro hok yang duk bersakut di dale semaye kito weh. Ha, tengok. Perkaro-perkaro hok duk melekat pi di dale semaye, deh. Lagi pulok hok duk bersakut paut. Ha, deh. Dale semaye kito duk caro hok bab semaye ni. Ha, tengok. Ha, bahasonyo tengok molek. Farid, nero Farid. Yuti, nero Yuti. Nah. Osman. Neh dale nero eh. التي تتعلق, yang bergantunglah dengan dio, nah, oleh, ha, dah bergantung dengan dio. Ha, tulih molek. Buleh gapo? Salatul musalli. Ha, dah, semaye bagi seorang musalli. Nah, perkaro pertamonyo dah, al-isyfaq. Salasatun. Ha, nah, sopok-sopok ni terbagi tigo. Pertamo dah. Fal awwalu asy-syafaqu al-ahmar. Wa hiya allati tadullu ala subuti wa wujudina waqtil maghribi. Ha, nah. Ha, ni ore panggil syafaq, nah, meroh, tunjuk ki di atas sabit dan ado waktu maghrib lagi. Wasani asy-syafaqu al-ahmar. Allatina asfar. Nah, yakni nah, syafaq dan hok nah terlihat, ha, di langit, ha, napok meroh-meroh. Nah, selepah dari, ha, nah, matahari jatuh, ha, dale bumi. Ha, ini isyarat, nah, ha, waktu maghrib ado lagi. Ataupun, nah, masuk waktu maghrib. Ha, tulih molek dah. Ha, dah. Ha, dah. Allati hiya tadullu ala dukhul, nah, waqtil isya. Nah, syafaq kuning. Ha, dah yang tunjuk. Ha, yang tunjuk kato, nah, masuk waktu isya. Ha, waktu isya. Nah, syafaq yang ketigo. Ha, dah syafaq ketigo. Pati molek tu, pati molek. Asy-syafaqu al-abyad. Allati aidan hiya, nah, tadullu ala wujudi waqtil isya. Nah, mubasyaratan. Ha, mako nah, ha, syafaq Ha, syafaq putih, ha, dan tupukan hok nah ternapok, ha, di langit. Ini dalil di atah masuk nah waktu Isya. Ha, dah. Ha, lepah tu kito katonyo dah. Ha, tengok lagi. Wa awqatu karahah allati, nah, tahrumu fiha salatu an-nawafil wa tatawwu'at. Nah, waktu ditegoh dan dilarang oleh syarak, nah, semaye sunat. Ha, semaye sunat deh. Ha. Hiya khamsu. Nah, sittu apo? Ha, dah. Ialah dikatakan dah. So, ha, dah, tapi semaye sakni tu dah. Semaye sunat, gapo dio? Sunat yang tidak ada sebab mutaqaddim, sebab mutaakhir. Nah, sebab mutaqaddim, sebab muqarrib. Ha, tengok dulu. Limo waktu. Satu, fal awwalu fal waqtul awwal. Inda Inda tulis sini, waktu syuruk. Ha, yakni waktu tengoh-tengoh, nah, matahari duduk naik. Ha, hare, nah, semaye sunat. Duo. Hatta gapo? Hatta tartafi'a. Tartafi'a. Nah. Qadra rumhin. Ha, sekadar. Nah, sekadar naik matahari, sekadar naik matahari, kadar 1 lembeng atau sekadar 1 galoh. Ha, dah galoh. Ha, waktu sani bilo? Tu keduo, inda gapo dio? Inda istiwa. Ai istiwa asy-syamsi. Yakni waktu matahari nah cace. Dengan kepalo. Ataupun matahari tengoh langit. Ha, dan hinggo tazula, hinggo gelecoh. Ha, hinggo gelicih nah. Ha, hinggo gelecoh dan gelicih. Ha, apo tiko ni nah? Ha, tigo. Ha, tulih molek waktu mano. Ore kapung tanyo kito hare kito semaye. Ha, deh. Waktu yang ketigo ialah deh, hok ni lain daripado hari Jumaat. Kak gitu lain pado hari Jumaat. Ai fi ghairi jum'ati. Hari Jumaat buleh semaye waktu matahari cace ngan palo. Ha, waktu yang tigo, nah, indal isfirar. Inda isfirari. Hatta taghruba, hinggo hile matahari. Yakni hare, ha, semaye sunat nah. Pado waktu, ha, waktu matahari, nah, napok kuning. Ha, napok kuning, nah. Selepah asar, sebelum maghrib sikit. Ha, hare mai sunat deh, hare mai sunat ni. Ha, hare sunat. Ha, waktu yang keempat, nah, ialah gapo? Inda, nah, apo dio? Ba'da salati subuh mubasyaratan, sekalu doh. Tak leh. Mubasyarah hatta tatlu'a. Ha, selalu doh tak leh. Nah, ha, makno tu selepah subuh. Ha, selepah subuh. Selalu, ha, tiada harus, ha, salatun, solat nafilah atau solat tatawwu'. Ha, tak leh belako ni, solat tatawwu', solat nah. Ha, tak leh. Ha, perhati molek. Yang kelimo, waktu yang kelimo kan dah. Ha, waktu limo bilo? Ba'da salatil asri mubasyaratan. Nah, selepah pado waktu asar mubasyarah tak leh. Hinggo hile matahari. Ha, ni limo waktu ni. Dah. Ha, limo waktu. Kemudian kito kato kait sini ni, nah, kait kato masalah semaye sunat mano? Sunat ni kito kato sunat no, mulahazah sikit. Ha, nak napok. Sunat no tak leh ni. Ha, dah. Mulahazah. Ataupun dah sunat mutlak. Ha, dah. Tahrumu fi fil awqat al-mazkurah. Illa la laha nah sababun mutaqaddim. Du sabab mutaakhir. Nah, mislu shalah faitah. Ha, nah, faitah bilo kemare amsi. Ha, kemare. Fatajuzu as-shalah fiha. Wa sababun muqarin. Ha, dah. Ila sababun muqarin. Mislu wuqu'i shalati janazah, ha, ba'dal shalatil asri. Ha, pah ado asa buleh. Ha, buleh semaye dah. Ha, buleh nok semaye, tak ado apo weh. Ha, dan setengoh daripado saktatus shalah. Nah, sittah. Ni. Satu. Gapo dio? Saktatun baina takbiratul ihram wa doa iftitah. Berhenti nah sekejap. Ha, dah di celoh. Ha, di celoh takbir. Ha, takbiratul ihram. Ha, dengan masuk baco doa iftitah. Ha, dah. Ha, duo. Ha, dah. Wa baina, wa saktatun baina doa iftitah wa ta'awuzi ataupun isti'azah. Ha, tigo, wa saktatun baina ta'awuz, ha, dan wal Fatihah. Ha, Fatihah. Yang keempat, saktatun bainal Fatihah, ha, nah, wa amin. Ha, dah. Yang kelimo dah. Ha, wa saktatun baina amin, ha, wa surah. Ha, dah. Ha, tak kale. Ado tu. Ha, kemudian kito kato duk caro masalah apo? Ha, tengok. Hisab pulok. Nah, hisab pulok kito masuk dah. Ha, caro hisab pulok. Tu dio. Ha, perhati. Tanyok lah ni. Lepah tu, demo tengok diri nah. Lepah tu demo gi suroh di masalah yang ado banyok lagi. Tapi ni yo mari palo tajuk dan mate-mate sajo. Ha, lepah tu yo ado suroh banyok lah sini ni. Ha, kito tengok. Nah, lepah kito suroh lebih kure. Lepah tu apabilo berlaku bendo ni, demo tanyo kato, buleh ke dok kito nok semaye pado waktu tahrim? Jawab keno tanyo dio. Sebab nok jadi saat itu nok semaye tu, sebab maye tu jatuh sebab mutaqaddim ke sebab muqarin. Kalu takdok duo sebab ni, semaye sunat pado waktu lepah subuh tak leh. Lepah asar pun tak leh. Matahari cace pun tak leh. Tengok. Dah. Kemudian kito nok bicaro al-isyraq. Apo isyraq? Yakni syafaq-syafaq. Ataupun syafaq-syafaq. Napok tupuk-tupuk ke yang ado di langit saat ni tu duo, tigo, empat perkaro. Napok syafaq meroh, napok syafaq kuning, napok syafaq putih. Mako syafaq meroh tunjuk atah gapo? Tengok. Fal isyraq, fal awwalu asy-syafaqul ahmar. Napok syafaq duk bete di langit, napok meroh-meroh yang ado di langit, di awe-awe napok meroh. Nah, awal kito ngaji dah, awal waktu maghrib, awwalu waqtil maghribi, Gapo dah? Ghurubus syamsi. Hilang matahari, bulate matahari masuk dale bumi, itu ore panggil ilamat, tando kato masuknyo waktu maghrib. Pado masuk maghrib sapa kito tu setengoh je, yo napok syafaq meroh di tengoh-tengoh langit. Itu dalil kato waktu maghrib sede ado lagi. Yang keduo, nah, gapo dio? Ha, tengok. Ha, wa hiya tadullu ala thubuti wa wujudi waqtil maghrib. Yakni syafaq dan tupukan, gapo, tupuk hok terlihat di langit, napok meroh-meroh selepah dari matahari tu jatuh dale bumi, ini isyarat waktu maghrib sede ado. Dan wasani asy-syafaqul asfar, perhati weh. Syafaq kuning, napok serupo air mah, napok kuning, kuning, kuning. Tu semuo tu dalil pado matahari turun dale bumi belako tu. Jadi keadaan matahari bulatan turun dale bumi, satu ketiko napok meroh di langit. Dan bulatan matahari turun dale bumi, napoknyo masalah kito kato warno syafaq tu napok kuning. Tu daripado cahayo matahari turun dale bumi belako tu. Jadi berbezo. Ketiko bulatan matahari turun dale bumi, satu ketiko napok meroh di langit, tu waktu maghrib. Dan bulatan matahari turun dale bumi, satu ketiko napok kuning dan putih di langit. Ini dalil apo? Dalil masuk waktu isya dan pulo waktu isya. Dan sunat kito takhirkan isya, wi habihkan syafaq kuning dan pulo syafaq putih, syafaq kuning, syafaq putih kito wi hile dulu. Napok tak dok weh syafaq putih, tak dok weh syafaq kuning, tak dok weh tupuk-tupuk keno, tupuk-tupuk ke kuning di langit, adonyo tak dok doh, putih pun tak dok, napok kebiasae. Ha, mako tiko ni sunatlah kito semaye isya. Ha, tengok. Perhati. Wa awqatul karahah. Waktu-waktu. Segalo waktu-waktu yang dimakruh kito semaye sunat. Hare ke? Tak dok hare. Pah semaye buleh sunat? Dok, tak dok buleh pahalo. Pah kaco wak apo, kaco wak tak dok buleh pahalo, kijo nok buleh utung, nok buleh tega, nok wi buleh labo, nok wi buleh utung denge kijo, kijo nok buleh duit. Pah kijo tak buleh duit, kaco kijo apo? Kito gi duk kijo keda, kijo gapo, kijo gak kapo. Jadi gapo? Jadi kosong. Gi kijo keda gapo, kijo di Seven, gapo, nok duit. Pah tu kijo tak dok buleh duit, pasal apo kijo? Pah ni pasal apo mu duk semaye tak dok buleh pahalo? Kama dio semaye pado waktu sebut ni tak buleh pahalo ni. Wa awqatul karahati, dan segalo waktu-waktu dimakruhkan semaye. Gapo makruh ditakrifkan pado syarak? Ha, di dale syarak ore panggil hukum gapo? Hukum taklifi. Hukum taklif yang difardukan oleh syarak di atas kito ado limo. Ore panggil hukmun taklifiyun. Hukum yang peseng Tuhe berat khitab ni kepado kito. Mano? Yang pertamo wajib, yang keduonyo sunat, yang tigonyo mubah al-ibahah, yang keempatnyo makruh, yang kelimonyo haram. Makruh ni gapo? La yusabu ala fi'lihi. Barang yang tidak diberi pahalokan kerano buat. Misalnyo kito gi semaye sunat lepah subuh. Usalli sunnata rak'ataini lillahi ta'ala. Maye lepah subuh mubasyaratan. Buleh pahalo dok? Takrif makruh gapo? Al-karahah ma la yusabu ala fi'lihi. Lagi pulo, wa yusabu ala tarkih. Bare tak diberi pahalo kerano dikerijokan akan dio, tapi ore panggil wa yusabu ala tarkih, diberi pahalo kerano tinggalkan dio. Misalnyo make bawe makruh, make woh beta makruh, sat rokok makruh, tinggal bendo tu buleh pahalo. Pah ni kalu mu gi semaye sunat pado waktu karahah, ataupun mu gi semaye sunat pado waktu tahrim, hok tu lah ni waktu karahah, ore panggil waktu makruh kito semaye tak buleh pahalo. Ataupun waktu tahrim, dekat-dekat nge hare. Kalu kaco maye tiko ni nok jadi ko hare. Ha, kalu dio motor wak ama pah mano, pah susah duk maye, maye. Ha, gak duk gi pujo kepado gapo? Kepado satu bendo jin ke apo. Tu yo jadi hare doh tu. Sebab puok-puok hok mai bare. Puok mai bare dekat-dekat ngorek, kalu puok Peroh tu rayo, yo mai mano? Ha, puok Peroh tu rayo, golek ke petang-petang hari, yo wak turun ko tu, yo wak masuk, yo jemo tengoh hari tadi puok Peroh nok kerak ke, yo masuk dale bilik dio. Pah tu kalu puok Peroh tu rayo, tu rayo tak jak bumi sebab yo balah tu bumi. Pah tu yo golek ke nok ambik telo gi buh dale sare. Sebab tu kalu ore duk mai pujo-pujo lepah asa ni, golek kenyo ore duk berpujo-pujo. Sebab tu syarak lare tak wi kito wak amal tiko ni semaye sunat. Adopun nok wirid tak ado masalah. Nok baco Quran tak ado masalah. Nok baco doa tak ado masalah. Tapi nok gi wak pujo-pujo semaye gapo ni, yo nok gi kepado hare weh. Ha, sebab puok Perak tu rayo, yo wi tele dari sare, sebab tu rayo yo make nyama. Tu rayo. Pah tu anok kerak, yo jemo lek luar, zame dulu jemo tengoh hari, jemo keno matahari. Male kari sipe boh dale bilik yo. Male kari yo noto lah male kari. Deh. Ha, Mak Ming nako, Mak Ling Ming. Mboh. Ha, tengok sini, Ming. وأوقات التحريم التي تحرم فيها صلاة النوافل والتطوعات. Yakni waktu yang hare padonyo pada auqatil karahah. Hare gapo? صلاة النوافل. Nok maye sunat tak buleh. والتطوعات, semaye rela hati. Mano ye rela hati? Maye ni buleh pahalo. Tok seh maye tak ado apo. Tok seh semaye pun tak apo, nok semaye tak apo. Adopun semaye Isya saing tak leh, tak maye bedoso. Tapi tagi nok maye, duk selesai kito sudoh ambik air semaye, ambik air semaye siap, gapo ni? أصلي سنة الوضوء ركعتين. Ha, buleh maye dok? Buleh semaye. Pas semaye sunat wuduk ore panggil rela hati tu. Buke ore pakso. Ha, deh. Mako sunat tatawuk ni tak leh jatuh. Deh. Tak leh jatuh pado waktu pas subuh, tak leh jatuh pado waktu pas asar, tak leh jatuh matahari cacai. Tak leh kan? Tengok, dia خمس أوقات, limo waktu. فالوقت الأول عند طلوع الشمس, waktu syuruk. Murad denge طلوع الشمس ni, gapo? Waktu syuruk, matahari duk tubik, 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 tubik. Ha, tu ore panggil syuruk asy-syamsi. Ceroh matahari tubik di lebo ming, mako waktu ni tak leh kito nok semaye sunat mutlak, sunat apo sajo tak leh. Maye sunat hajat pun tak leh, nok maye sunat taubat pun tak leh. Semuo sunat tak leh. Ha, deh. Yang keduo, waktu indal istiwa, matahari cacai nge palo tengoh langit. Ha, teko ni pun tak leh jugo maye sunat weh. Ha, nok maye sunat hajat tak leh. Hinggo gelicih matahari. Yang tigo, waktu isfirar. Waktu matahari dekat-dekat nok jatuh lebo ming. Ni ore panggil lepah pado asar lah seje, 2 je doh. Dekat-dekat masuk maghrib doh. Ha, waktu kuning ni tak leh jugo kito nok maye sunat. Yang keempat, waktu lepah subuh mubasyaratan. Lepah subuh selalu. Tak leh. Ha, lepah subuh pak, assalamualaikum, assalamualaikum, kito doh wirid. Nok maye sunat, tak leh. وعند وقت الخامس بعد صلاة العصر مباشرة, tak leh jugo. Kemudie limo ni tak leh nok semaye sunat. Kalu semaye sunat tak ado pahalo. Melainke ado istisna. Ha, tengok molek istisna. Mulahazah, صلاة النوافل ataupun صلاة مطلقة. Solat nok gapo nawafil, semaye sunat, semaye rela hati. Ataupun sunat yang tidak diitlak denge hajat ko taubat dok. Kemudie تحرم في الأوقات المذكورة. Dihare akan dio dan hare nyo, nyo gapo تحرم hare io صلاة النوافل، صلاة مطلقة في أوقات المذكورة, di dale waktu-waktu yang tersebut. Mano? Waktu tiko matahari syuruk, tiko matahari duk naik, waktu cacai matahari tengoh kepalo, matahari dekat-dekat nge maghrib napok kuning matahari, ataupun lepah subuh selalu, ataupun lepah asar selalu, إلا لها سبب متقدم دون سبب متأخر. Melainke bagi semaye, hok kito nok semaye tu ado sebab jatuh dulu daripado waktu tahrim. Mano? Seumpamo kito jatuh dulu, مثل صلاة فائتة أمس. Seumpamo kito tersemaye hok kito luput kemare. Kito luput semaye zuhur ni, jatuh belum pado waktu semaye subuh ni. Misalnyo jatuh semaye hok kito luput ni, semaye faitah ni, semaye zuhur kito tinggal kemare. Mako semaye kemare ni sebab yo jatuh dulu daripado waktu naik matahari. Waktu naik matahari hari ni, semaye hok kito tinggal tu kemare lagi sebab jatuh terdulu daripado waktu ni. Mako buleh kito semaye صلاة فائتة. Ha, deh. Ha, ataupun kito nazar, neh, ataupun kito tak semaye, nak qada semare. Ataupun kito nok semaye hajat. Semaye hajat tapi kito jayo doh, duit banyok doh, jayo doh. Tapi selamat-selamat doh. Ha, mako sebab mutaqaddim jatuh doh. Nok semaye hajat pulok, tak ado apo. Ha, deh. Dan pulok masalah sebab muqarin, sebab yang menyertai tiko waktu tu mano? mislu wuqu'i salatil janazah ba'da salatil asri. Ore panggil muqarin, sebab tu ore panggil berserto denge waktu mano? Semaye jenazah. Demo kato kalu tok semaye, melampau lambak mano male kare. Kalu male kare, jadi mayat tu jadi ore panggil takhir. Mako Nabi sunat ko suruh kito cepat-cepatkan sipe mayat. Ha, sebab tu ore panggil, sebab yang dok menyertai waktu tu doh. Mako buleh kito nok semaye jenazah pado waktu asar, ataupun lepah asar, ataupun lepah subuh, buleh. Tiko matohari cacek buleh. Ha, deh. Mako sektar. Nah, hok ni, ni tengok diri. Kito tengok kitab besar lagi doh. Kito wari sikit-sikit banyok. Sebab mutaqaddim, ha, lagu ni rupo. Sebab mutaakhir lagu ni. Misalnyo kalu kito tahu nok semaye hajat lepah pado subuh. Tapi hajat tu esok lagi kito semaye hajat ni. Tapi nok wi jayo lepah semaye hajat ni, tok leh semaye. Misalnyo, mu maye hajat awak, nok naik rumoh. Nok naik rumoh bilo? Hari ni, lepah subuh. Nok maye lepah subuh, lepah sunat ko, lepah semaye subuh, nok maye sunat hajat. Lepah tu mu nok wi apo? Nok wi jayo. Lepah tu nok wi berkat, nok wi selamat. Bilo berkat selamat? Lepah pado maye ni, lepah pado waktu. Tok leh, tok leh. Sebab dio panggil sababun mutaakhir, buke sababun muqarin, buke sababun mutaqaddim. Ha, deh, tengok. Dan saktatus salah, ore panggil sektoh-sektoh semaye. Sittun, ado ni. Berhenti semaye, berhenti start. Tengoh-tengoh semaye nah. Allah, usalli fardal isya arba'a rakaat. Allahu Akbar. Celoh-celoh lepah pado takbiratul ihram, nok gi kepado doa iftitah, berhenti start. Allahu Akbar, berhenti. Lepah tu, Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Dan di antaro doa iftitah denge masalah baco auzubillah. Duo. Dan pulo di antaro auzubillah denge gapo? Denge gapo? Denge Fatihah, mako sunat berhenti start. Ha, dan pulo di antaro Fatihah denge amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berhenti start. Amin. Ataupun di antaro amin kito nok menyambung kepado surah, hok tu sunat berhenti lamo sikit, eh. Ha, tak lamo sikit. Kerano ulamo kato, wi makmum tu baco Fatihah dekak-dekak nok suh, bagi tok ime tu baru mulo baco surah. Ha, tu mulahazah sikit tu deh. Ha, tulih. Hok ni sektoh ni, hok ni panje sikit neh, hok ni panje sikit ni. Sektoh di antaro ni. Nah, kito ambik sikit ni. Ha, ni piyo nok gi wak ama, wak ama, wak ama buleh pahalo. Nah, sektoh. Nah, nah. Di antaro, nah. Amin. Ha, denge surah. Nah, kato ulamo dale kitab, ha, dale kitab deh. Ha, sunat sektoh. Nah, panje sikit. Ha, sekadar makmum sudoh nok baco Fatihah ataupun setengoh. Ha, ataupun setengoh Fatihah nah. Ha, tu. Ha, okey. Ha, kat tu dulu. Ha, banyok doh. Ha, maklumat banyok benar doh. Deh. Alhamdulillah doh tu. Kalu kito gi baco, gi gapo, buleh banyok doh bagi kito wak ama. Ha, kadar ni dulu male ni, esok pulo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma inna na'udzubika wa amalin la yanfa'. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ha, tulih lah. Ha, tulih. Dah. Tulih wi sudoh molek, jange dok gaduh tubik. Nah, kito tulih hok kito sendiri. Tulih wi pape doh pagi baco. Buleh kito belako, buke buleh kok ore. Nah, ingat gitu, buleh kito, buke buleh kok ore. Ngaji kerano kito, untuk kito maso tuo sikit lagi, buke kerano ore, buke kerano demo, buke untuk demo, untuk kito masing-masing. Fardu.